Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui pro canal. Oi, tá brincando? Miguel tá amando essa cozinha de Sofia, gente, só pra tá brincando com água. Aí ele pega as panelinhas, as coisas que ela tem, aí eu dou água a ele e ele fica lá brincando, ó. Sofia tá aqui fazendo atividade. Acabou de acabar, tá brincando com água? Não, terminei agora. Oi, tá fazendo deverzinho de matemática e Miguel tá aqui, ó. Ele quer, porque quer ligar esse liquidificador de verdade pra ver a água batendo. Mas não liga, né? Tu quer que a água bata? Deixa funcionar, ó. É assim, ó. Só fazer assim que a água bate, ó. Tá vendo? Ele tá aqui brincando, gente, e eu vou começar a minha rotina, né? Porque já são quase... Ai, o gatinho me derrubando. Já são quase 9 horas da manhã. Levantei tarde, aí tomei café. E agora eu vou começar aqui a função. Lavar a louça, né? Vou ver se eu dou uma limpadinha na minha geladeira hoje. Aproveitar que ela não tem quase nada. Que aí dá pra mim limpar mais sossegada. Ó, e eu já botei... Ó, o que eu fiz. Tem os lábios de cor aqui, e aqui tá os lábios de escrever. E aqui tá as coisas assim, cola, tesoura. Agora eu vou começar a arrumar aqui, porque já tá tarde. Eu ia lavar roupa hoje, mas aí depois eu desisti. Vou deixar pra lavar só sábado mesmo, porque aí Valdez está em casa. Aí eu consigo, ele fica com o Miguel e eu consigo lavar mais sossegada as coisas. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red, oh. Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby
Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to... Terminei de dar uma geral aqui, lavei louça, limpei fogão, limpei minha geladeira, dei só aquela limpeza mesmo, que tava precisando de uma limpeza, ó. Aí limpei, coloquei as coisas de volta, mas tá tudo limpinho já, ó. O congelador era o que tava mais precisando de uma boa limpeza, porque
já tinha acabado o leite que eu guardei ali em cima. Aí eu limpei, coloquei um negócio pra dentro, né? E guardei as carnes aqui de novo, né? Tem carne aqui. Aí limpei pra cá também, ó. Aí coloquei os hambúrguer aqui. E a geladeira ficou limpinha. Tá precisando dar uma limpada, principalmente com o congelador. Gente, olha... Brincando com... Eu dei não, ela pegou. Tinha um trigo vencido ali no armário. Aqui, ó. Aí... Venceu em julho, não foi? Aí, ó, tá os dois. Miguel, olha pra mamãe. Olha a cozinha. Miguel, olha pra mamãe. Olha pra mamãe. Tá brincando aí? Olha pra mamãe, olha. Ah, a boca de mamãe, olha. A cara dele. A está da cozinha. Olha, ó. É, todo... Gente, parece que eu tô melada de cimentos. Aí eu já fervi aqui as coisas. Agora eu vou fazer um arroz e um macarrão. Assar hoje um hambúrguerzinho pra almoçar. Eu vou ver se eu lavo essa... Hoje eu vou fazer um hambúrguer. E hoje eu vou ver se eu lavo essa... Vou ver não, né? Eu vou lavar essa cozinha porque tá precisando de lavar, né? Meu pai. Massa. Olha, ficou limpo. Aham, sei. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe. There's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? Terminei de lavar a cozinha. Nem gravei tudo que... A câmera deu, o celular deu memória cheia, né? Eu tive que sair apagando algumas coisas para poder voltar a funcionar aqui, ó. Mas lavei o chão da cozinha, limpei tudo, ó. Tá assim meio manchado, mas isso aqui é coisinha de calopsita que ela derrama. E tá limpinho aqui o chão já. O almoço já tá quase pronto. Tô fazendo tô fazendo um hambúrguer na airfry. Coloquei a batedeira aqui que eu vou bater um bolinho agora, que é pra ver se dá tempo de Sofia levar pra escola um pedacinho pra lanchar. E pra ficar pro lanche da tarde também, ó. Tem a forma aqui na manteiga, mas depois eu vou polvilhar um achocolatado nela. Bater aqui um bolinho bem simplesinho mesmo. E vou rezar pra dar certo, né? Porque geralmente meus bolos que eu faço na airfry não dá certo. Mas eu acho que é porque eu bato no liquidificador. Aí eu vou bater na batedeira, que eu tenho mais costume, pra ver se funciona bem hoje o bolo. Fica fofinho. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race, every move was on the page, but I didn't like their way, had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. And I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I don't have to plan it, I can go change my fate. You won't understand it, all alone, that's okay. People I can't stand them, they don't want me to change. Keep me where I'm standing, and I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. And I don't wanna let myself
Coloquei Miguel pra dormir. Aí vim aqui, lavei o banheiro, ó. Tá todo limpinho. Tudo na medida do possível organizadinho, né? Que meu banheiro é bem simplesinho. Aí fica as baguncinhas aqui mesmo, ó. Balde que eu deixo aqui. Aí tá assim, ó. Coloquei uma toalha de rosto limpinho. Está tudo ok por aqui, já no banheiro. Desenformei o bolo, gente. Não deu tempo de Sofia levar pra escola, porque quando a hora que ela saiu, tava quente demais, né? Aí não deu tempo. Eu parti ele agora aqui pra ver se ficou fofinho, né? Porque eu bati na batedeira dessa vez e pelo jeito ficou, gente. Ficou, ó, fofinho, fofinho. Eu fiz ele mesclado, ó. Eu fiz ele mesclado, ficou bem fofinho. Vou tomar um cafezinho agora de tarde com bolo, guardar pra ela também comer quando ela chega da escola. Bom que ela come quando chega da escola. Aí, dessa vez ficou fofinho, né? Porque geralmente os bolos que eu faço na airfry é por conta que eu bato no liquidificador. Aí não dá certo. Meus bolos no liquidificador nunca fica fofo, fica sempre solado. Mas quando eu bato na batedeira, sempre dá certo, ó. E eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vlog da minha rotina de dona de casa. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.